Shalom. Selamat malam. Selamat betemu baru ba dalam gempuru All Soul Days uh, sebesar itu. Aram kita sama berdiri. Kita akan ngepun ke gempuru kita ke malam tu. Okey, sebedau uh, kita terus ke pengawak kita malam tu, aku kemai kita maca ba John 11 ayat 25 sampai 26. Aku akan maca dalam berita bersih nya Iban ngau sitik ba BM. Ba Iban, kita ninga ba Iban dulu neh. John 11 ayat 25 sampai 26. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku, deka idup taja pen sida mati. Lalu semua orang ke idup lalu arapka aku, enda mati. Kati nuan arapka nya? Nya jaku tanya Tuhan ngagai kitai sehari tu. Kati ke nuan arapka nya? Ok, ba dalam BM aku ngambi dalam Alkitab Bahasa Indonesia ba Yohanes 11 ayat 25 sampai 26. Jawab Yesus, Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini? Aram kita sama besampi. Oh haleluya. Haleluya. Allah Taala apai kami di surga ti kala kami dalam nama Tuhan Jesus Kristus apai. Sekali agi ke malam tu kami meri besai terima kasih ngagai nuan laban ketegal pemanah nuan. Nuan agi meri kami ari ti baru, seput ti baru, berkat ti baru dikena kami meda mulia nuan ba dunya injau tu apai. Kami beterima kasih Tuhan ke pemanah nuan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan, sebedau kami ngepun ke gempuru kami malam tu Tuhan, kami nyerahka seluruh pengidup kami ngagai chari nuan. Kami nyerahka pikir runding kami, semengat kami ngagai chari nuan Tuhan. Kami minta ampun ngagai nuan Tuhan ngagai semua utai ti udah dikereja kami, sekali ke utai dikereja kami nya ti enda ngelantangka ati nuan tauka ngelantangka enda ngelantangka ati orang ti serimbai pendiau enggau nuan enggau kami apai. Kami minta ampun ngagai nuan sehari tu Tuhan. Awakka semua pengelemi kami, pengurang kami sehari tu dingkah kami bebaruh kaki Nuan, Tuhan. Awakka kami nyadi orang ti baru dalam Nuan, Apai. Nya alai, Tuhan, kami nyerahka pengawa kami sehari tu, Tuhan, ari pun tengah ngagai ujung ngagai jari Nuan. Ngambika Nuan ti bekereja, ngambika Nuan ti bekuasa ba endur tu. Kami besampi, Tuhan, ti bisi kuasa-kuasa kegelapan, kuasa-kuasa ti enda manah, Tuhan, ti bisi bekereja ba endur tu. Kami mutuska nya dalam nama Jesus. Tang kawa ke kuasa nuan aja ti bekereja ba endur tu Tuhan. Terima kasih Apai, semua puji basa mulia diberi kami ngagai nuan siku aja. Di dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Laban Allah Taala rinduka dunya. Hanyalah Engkaulah jalan kebenaran dan kehidupan ya Tuhan Yesus. Dengan ini Bapa, kami ingin terus mencurahkan isi hati kami ya Tuhan kepada Engkau ya Tuhan, satu-satunya jalan kebenaran dan kehidupan. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Haleluya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Abba, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Oh ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah lah sesuai dengan rencanamu. Haleluya. Beri kemuliaan bagi nama Tuhan kita, Yesus Kristus. Oh, haleluya Tuhan. Oh, glory bagi namamu ya Tuhan. Kami memuji namamu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Engkau menyintai kami ya Tuhan. Kami ingin terus menyintaimu ya Tuhan Yesus. Seumur hidup kami ya Tuhan. Karena Engkau yang melayakkan kami ya Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Roh Kudus. Biarlah Roh Engkau terus berbicara dalam hati pikiran kami ya Tuhan. Membuatkan kami subur senantiasa ya Tuhan. Haleluya Bapa. Terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus kita mengucap syukur. Amin. Sembiang ngingatka semengat orang ti udah mati. Ibadah memperingati roh-roh umat Kristian yang telah meninggal dunia. Pia mega ngagai bala kitai ti di rumah, selamat begulai enggau kami nengah sembiang live streaming ti bisi mega dipancharka nengah online. Mari kita mulakan ibadah kita pada malam ini. Kitai ngepunka sembiang kitai ngena jaku ari Injil Saint John bagi enam ayat 40 tu munyi tu, Tu meh peneka Apai aku, iya nya, semua orang ke meda Anak lalu arapka iya, bulih pengidup ti meruan belama iya, lalu aku deka ngangkatka iya ba hari ti penudi. Aram kitai sama nyebut sampi ti diletakka seharitu, O Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Tuhan ke semua roh dalam isi ulih nyawa ari serega ngaku, Beberekat meh orang ti udah nadai, ti mati dalam Allah Taala. Tambah, kami besampi ngagai orang ti belelak dalam Jesus berekat pengerindu Nuan ti belimpah, awakka kereja badas ti udah dipunka Nuan dalam sida tau digaga sempurna ngagai maya Jesus Kristus. Lalu ulih pengasih Nuan, O Tuhan ti di serega, awakka kami ti mela Nuan di dunya tau ba pengujung iya begulai enggau sida sama bisi bagi ba pesaka ti diungkupka orang ti tuchi dalam penerang, ulih Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Diatu kitai duduk, kitai ninga firman jaku Tuhan. Bacha ari Penyanggup Lama dibacha ari bup Sabak Kenang, bagi tiga, berengkah bacha ari ayat 17 ngagai ayat 26, lalu sambung ba ayat 31 ngagai ayat 33. Ayat 17. Aku nya nadai pengelantang agi. Aku nya enda ingatka utai ti dikumbai pemaik. Aku enda lama agi idup, lalu aku nadai agi utai diadang ari Tuhan. Lebuh aku berundingka pemerinsa diri, enggau pasal aku ti nadai rumah alai diau, utai nya pait baka rachun. Aku seruran berundingka utai nya, lalu ati aku tusah. Tang taja pia, pengadang datai baru lebuh aku ngingatka utai siti tu. Pengerindu enggau pengasih Tuhan enda nemu abis, nyadi baru belama tiap pagi. Naka meh penetap ati nuan. Semina Tuhan aja ke dikemisi aku, nya alai aku manggai pengadang aku ba Iya. Tuhan endang manah enggau orang ke arapka Iya, enggau orang ke ngiga Iya. Nya alai manah kitai nganti Iya enggau ati ti liat, nganti Iya ngidupka kitai. Ayat 31. Tuhan endang kasihka kitai, lalu Iya enggai nulak kitai belama iya. Iya nyangka ngasuh ati kitai tusah, tang pengerindu Iya ke kitai endang meruan sereta kering, laban Iya ukai deka ngemerinsa tauka ngenusahka kitai. Tu jaku Tuhan. Bacaan epistola uh, diambil daripada buku Roma bab 5 mulai dengan ayat 5 hingga 11. Harapan itu tidak mengecewakan kita kerana Allah sudah mencurahkan kasihnya ke dalam hati kita. Allah melakukan hal itu dengan perantaraan rohnya yang sudah dikurniakannya kepada kita. Semasa kita dalam keadaan tidak berdaya, Kristus mati pada masa yang ditetapkan oleh Allah untuk menyelamatkan kita, orang yang jahat. Susahlah orang mahu mati bagi orang yang mentaati hukum agama. Mungkin ada orang yang bersedia mati bagi orang yang baik hati, tetapi Allah telah menunjukkan betapa besarnya kasihnya kepada kita. Karena Kristus mati bagi kita semasa kita masih berdosa. Melalui kematian Kristus, kita sekarang berbaik semula dengan Allah. Oleh itu kita pasti akan diselamatkan oleh Kristus daripada kemurkaan Allah kelak. Dahulu kita bermusuhan dengan Allah, tetapi Allah menjadikan kita sahabat-sahabatnya melalui kematian anaknya. Sekarang, sebagai sahabat-sahabat Allah, kita pasti akan diselamatkan kerana Kristus hidup. Bukan itu sahaja, kita pun bersukacita kerana apa yang sudah dilakukan oleh Allah melalui Tuhan kita, Yesus Kristus. Melalui Kristus, kita sekarang dijadikan sahabat-sahabat Allah. Inilah firman Tuhan. Terpujilah Tuhan. Jemaat diminta berdiri. Bacaan Injil kita diambil dari Injil Yohanes bab 6 ayat 37 hingga 40. Mulia kepada Kristus Juru Selamat kita. Semua orang yang diserahkan oleh Bapa kepadaku akan datang kepadaku. Aku tidak akan menolak siapapun yang datang kepadaku. Karena aku sudah turun dari surga bukan untuk melakukan kehendakku sendiri, tetapi kehendak Dia yang mengutus aku. Inilah kehendak Dia yang mengutus aku. Daripada semua orang yang diserahkan kepadaku, tidak seseorang pun hilang, tetapi aku harus membangkitkan semua mereka pada hari kiamat. Ayat ke-40, Memang inilah kehendak Bapakku. Semua orang yang melihat anak lalu percaya kepadanya akan beroleh hidup sejati dan kekal. Dan aku akan membangkitkan mereka pada hari kiamat. Inilah Injil Kristus. Pujilah Kristus Tuhan kita. Okey, duduk semua. Okey, mari kita berdoa. Aram kita besampi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, terima kasih Tuhan ke lemai tu ti alai kami ulih besembiang nyembah Nuan. Lalu ngintu hari dikena kami ngingat ke roh bala kami ti udah nadai tang arap serta taluk ke Nuan. Apai aku besampi minta Nuan nata dilah aku ngena Roh Kudus Nuan ngambi ke aku ulih meri jaku peransang sereta ngelalau bala kami pasal reti pengidup enggau pemati. Dalam nama Tuhan Jesus aku besampi. Amen. Okay, selamat petang, selamat lemai. Enggau selamat ngintu All Souls Day ke sehari tu. Nyadi tu hari ki udah diletak gerija. Dikena kitai ngingatka kaban belayan kitai ke udah nadai. Iya nya kaban belayan ti arap tauka taluk ke Jesus Kristus nya Tuhan enggau Juruselamat sida. Nyadi nama kebuah kitai ngintu hari tu? Kitai ngintu iya laban ba pengarap kitai orang Kristian, tiap iku mensia nya bisi roh tauka semengat ti. ti bisi pengidup. Nyadi ba kitai orang Kristian mega, pengidup orang ki mati nya ukai lenyap, ukai pupus, ukai lus, tang agi meruan dalam roh. Nyadi penunga orang ki mati nya bisi disebut ba Bup Kudus ti kitai meda ba Bup Pengajar bagi 12 ayat ke tujuh ke nyebut munyi tu. Nyadi lebuh tubuh kitai deka pulai baru ngagai amau, lalu seput pengidup ti diberi Allah Taala ngagai kitai deka pulai baru ngagai Iya. Reti nya, lebuh kitai mensia mati, roh kitai pulai ngagai Allah Taala ti ngaga iya. Tang tubuh kitai pulai ngagai tanah. Reti nya, ba pengidup kitai orang Kristian, pemati nya ukai pengelenyau. Ya, pemati is not a loss, bukan satu kehilangan. Iya ukai utai ti enda patut dikingatka kitai agi. Nyadi pemati nya pemulai kitai ngagai Apai kitai ti di serega enggau ngagai tempat ti endur kitai deka begulai enggau Apai kitai belama-lama iya. Nyadi lebuh kaban belayan kitai ninggalka dunya tu, kitai beserara enggau sida. Tang kitai ti beserara enggau sida nya sementara aja. Kitai deka betemu baru enggau sida maya orang ti nadai deka diangkatka batang tubuh ba hari ti penudi. Hari ini adalah hari kita memperingati orang-orang yang beriman yang telah meninggal dunia. Jadi kita memperingati mereka kerana walaupun jasad mereka mati, namun mereka tidak hilang kerana roh mereka hidup dan sudah kembali kepada Allah. Secara jasmani mereka berpisah daripada kita. Tetapi perpisahan ini adalah sementara sahaja. Namun kita akan berjumpa kembali dengan mereka di hari kebangkitan nanti. Nyadi dalam gerija kitai Anglika, kitai ngintu hari tu laban kitai arap ka Allah Taala ti Tritunggal, arap ka Allah Taala ti Triniti, ti alai Allah Apai ngirum ka Anak Iya Jesus Kristus datai ngagai dunya tu ngambi ka Iya nanggung ukum dosa kitai lalu meri kitai pengelepas enggau pengidup ti meruan. Pengawa iya nanggung dosa kitai ngena chara nyerahka pengidup diri empu, nyerahka nyawa iya mati ba atas kayu regang. Nyadi udah nya, ba hari ti ketiga iya angkat idup baru. Nyadi pengangkat iya tu tadi ditangkanka enggau iya ke angkat niki ke serega. Lalu udah nya iya deka datai baru, deka ngakim orang ti manah enggau ti jai, orang ti arap enggau ti enda arap. Nyadi ba pengarap kitai, semua orang ti arap deka bulih selamat. Kitai selamat enti kitai nerima sereta ngaku Jesus nya Kristus ti Tuhan. Enti kitai arap ke udah mati ke dosa kitai, udah angkat idup baru ari mati, sereta deka datai baru. Jadi kita akan diselamatkan sekiranya kita mengaku dan menerima Yesus sebagai Tuhan kita, apabila kita percaya bahawa Dia mati kerana dosa kita, dan selepas itu Dia bangkit dan naik ke syurga. Dan kemudian dia akan datang kemali. Nyadi semua orang ti arap ti udah mati deka diangkatka batang tubuh lebuh Jesus ayan di langit, lalu sida deka betemu enggau iya di remang, lalu deka begulai enggau iya belama-lama iya. Jadi kita memperingati mereka yang sudah meninggal. Kerana kita percayakan Allah kita adalah Allah yang Tritunggal, di mana Allah Anak menjadi manusia untuk menebus kita daripada dosa, untuk menyelamatkan kita. Dan dia mati. 3 hari kemudian dia bangkit. Selepas itu dia naik ke syurga dan akan datang kembali. Jadi bagi mereka yang sudah meninggal, tetapi percaya dan telah dibaptiskan dalam namanya, mereka juga akan dibangkitkan dan akan hidup bersama Allah. Jadi kita memperingati mereka yang telah meninggal kerana mereka tidak hilang, tetapi telah kembali ke pangkuan Allah. Jadi kita mega ngintu All Souls Day tu laban petara ti disembah kitai nya Allah Taala ti idup. Iya ukai petara ti mati. Tang taja pia, taja pen tubuh Jesus ti mensia kala mati ketegal ti diregang, tang laban iya mega Allah Taala, iya ulih ngalahka kuasa pemati. Nyadi tu bisi disebut ba surat Kereja Rasul ke nyebut munyi tu, ke madahka pemati nadai kuasa atas Jesus, tauka kubur nya nadai kuasa ngenanka Jesus meruan dalam iya. Nyadi jaku tu meri kitai pengadang ti besai. Laban diatu kitai nemu, tiap iku orang ti arapka Jesus lalu dibaptisa ke dalam nama iya, orang nya mega deka diangkatka idup baru ari mati. Nyadi, taja pen pemati nya utai ti balat dikenggaika kitai, tang iya enda ulih dikenggaika kitai. Laban pemati nya asil ari sumpah ki ninggang kitai mensia ketegal kitai bedosa ngelaban Allah Taala. Nyadi ba pengarap kitai orang Kristian, taja pen pemati nya utai ti ngasuh kitai tusah ati, utai ti deka ditangguh kitai enggau neka ulih, tang iya mega utai ti tau dirami kitai. Bulan sepuluh tu tadi, aku bisi enggau orang datai ngulu sembiang ba Gerija Saint Thomas. Sembiang ke siku ari menyadi kitai ti udah nadai. Nyadi maya sembiang nya anak iya ki tuai bejaku ngarika sida sebilik ngenang pengidup indai sida ti nadai. Nyadi ku iya, Taja pen pemati indai sida nya siti penusah ke sida sebilik, tang sida mega nganggap pemati nya celebration. Ya, walaupun kematian itu mendatangkan kesedihan kepada keluarga mereka, namun mereka percaya bahawa kematian itu adalah satu celebration, satu perayaan. Nyadi utai ke disebut iya nya tadi betul. Laban tiap iku orang ti arap, lebuh iya mati, iya pulai ari dunya ti sementara tu ngagai dunya ti baru, ngagai dunya ti enda nemu abis. Iya pindah ari dunya ti penuh ulih pemedis ngagai dunya ti nadai agi ai mata. Ngagai dunya baru ti nadai agi pemedis. Nyadi ketegal tu, pemati ba pengarap kitai orang Kristian ukai semua nya pemedis, ukai semua nya penusah, lalu ukai semua nya penyinu. Pemati nya pengaga. Pemati nya pengadang enggau pengelepas ke semua orang ti arap. Jadi bagi kita orang Kristian, walaupun kematian itu suatu kehilangan yang besar dan menyedihkan kita. Namun ia juga kehilangan yang sementara. Kerana setiap orang yang beriman yang meninggal akan berada di tempat yang lebih baik bersama Allah. Oleh itu bagi orang yang percaya, kematian itu juga boleh dianggap kita sebagai perayaan atau sesuatu yang menyukakan kita. Jadi siti agi kebuah kitai orang Kristian ngintu All Souls Day laban kaul kitai enggau orang ti mati nya enda putus. Kitai agi bisi kaul enggau sida. Kebuah pia laban kitai orang Anglika kitai arapka the communion of saints. Nyadi Communion of Saints tu mega dikumbai kitai Spiritual Union tauka penyerakup roh ke semua raban Gerija Kristus ti nyengkaum orang ti udah mati enggau ti agi idup. Reti iya, tiap iku orang Kristian, enda ngira sekali ke sida agi idup tauka udah mati, Semua sida nya nyadi raban dalam siti mystical body, iya nya nyadi raban dalam Perintah Kristus. Nyadi penyerakup tu disebut kitai tiap minggu, lebih agi dalam lebuh kitai besembiang Eucharista, ti kitai beratika leka jaku ti dikena pederi mela sakramen, iya bisi nyebut munyi tu, Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami. Nyadi udah pederi nyebut nya, kitai lalu nyaut ngena jaku tu, Kudus, kudus Tuhan. Nyadi semua bala serega ke disebut maya mela sakramen nya, nya nyengkaum mensia ti udah pulai ngagai Allah Taala. Reti nya, lebuh kitai besembiang, lebuh kitai muji enggau nyembah Allah Taala, ukai kitai ti ba dunya tu aja ti nyembah Allah Taala. Bala melikat Enggau roh orang ti udah ninggalka dunya tu mega sama enggau nyembah Allah Taala. Reti nya, kitai agi besaum, kitai agi sekunsi, kitai agi beserakup dalam perintah Allah Taala enggau orang ti udah nadai. Walaupun sekarang orang yang meninggal itu berpisah daripada kita secara jasmani, namun Mereka juga masih bersama kita dalam the communion of saints, iaitu persekutuan orang-orang yang kudus yang percaya. Jadi perhubungan kita dengan mereka tidak terputus. Mereka masih bersama kita dalam kesatuan rohani kerana kita dan mereka adalah sama-sama ahli Gereja Kristus yang agaib. Nyadi tuju kitai nyambut All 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 Souls Day tu ngambika kitai ulih ngingatka orang ti arap tang udah ninggalka dunya tu. Kitai ngena peluang tu beterima kasih ngagai Allah Taala ti udah meri sida pengidup sereta udah nyelamatka sida. Kitai mega ngena peluang tu dikena kitai nyendiaka diri lalu ngelalau diri pasal penunga kitai. Nyadi kitai patut nemu, semua kitai deka nitihka kaban belayan kitai ti udah nadai. Sekeda kitai tumu agi nitih, lalu sekeda laun agi. Tang sekalika kitai nitih tumu tauka laun, semua kitai mega deka nitihka sida ti udah nyau. Nyadi pemati nya utai ti pasti deka nyadi ba tiap iku kitai. Iya nadai ulih dikenggaika kitai. Iya nadai ulih dikelaungka kitai. Enti maya iya udah datai. Iya tetap deka datai. Enda ngira sekali ke kitai udah besedia tauka enda. Ambika chunto hari enam tu tadi, siku ari menyadi kitai bisi nadai bisi ninggalka kitai ba tempat tu. Nya alai ngena peluang tu, kitai belematika reti pengidup enggau reti pemati ngambika maya Tuhan ngambi kitai, kitai udah besedia tama ke dalam Perintah Iya. Satu lagi tujuan kita memperingati orang beriman yang sudah meninggal adalah supaya kita mempersiapkan diri kerana kematian itu adalah sesuatu yang pasti, sesuatu yang akan berlaku, sesuatu yang kita tidak boleh elakkan. Jadi kita menggunakan masa ini untuk merenung erti hidup dan mati supaya apabila tiba masa Tuhan memanggil kita, kita sudah siap dan bersedia memasuki kerajaannya. Nyadi tu meh siti ari tuju kitai ngintu All Souls Day. Maya tu kitai ngelalau diri empu ngambika tiap iku kitai besedia lebuh Allah Taala ngangauka kitai pulai ngagai Iya. Ngena maya tu kitai mega ulih belajar. Kitai belajar ari pengidup sida ti dulu ngejang ari kitai. Kitai belajar ari pemanah pengelurus pengidup sida lalu nitihka pengidup ti baka nya. Kitai mega ulih belajar ari pengidup sida ti enda manah ngambika kitai ulih ngelaungka pengidup ti enda manah baka nya. Nyadi kitai patut ngelaungka pengidup ti nadai ngemeranka Tuhan enggau pengidup ti nyadi orang Kristian dalam nama aja ketegal deka bisi lot ba Batu Kitang dia. Nyadi kitai patut ingat, ya, ingatka lalau Jesus ti nyebut munyi tu, Ukai semua orang ke ngangauka aku Tuhan, Tuhan deka tama ngagai Perintah serega. Tang semina orang ke ngereja peneka Apai aku ti di serega. Nama reti nya? Reti iya, tiap iku kitai deka diakim. Enti kitai ngumbai diri orang Kristian tang enda ngasika Perintah Allah Taala tauka kitai semina nyadi orang Kristian dalam nama aja, kitai nadai deka bulih selamat. Enti kitai enda ngereja peneka Iya, maya kitai betemu enggau Jesus, maya Jesus datai jemah ila, Jesus deka madah ngagai kitai, Aku enda ngelala kita. Aku enda ngelala nuan. Iya deka ngakim lalu ngupah kitai nitihka utai ti dikereja kitai. Nyadi tu bisi disebut ba Rom bagi dua ayat ayat keenam ti madahka Allah Taala deka ngupah orang nitihka utai ti dikereja sida siku-siku. Jadi kita menggunakan peluang ini untuk mendapatkan pengajaran daripada kehidupan mereka yang telah meninggal. Kita ikut tauladan mereka yang baik dan yang mementingkan Tuhan. Dan pada masa yang sama kita menolak dan menghindarkan diri daripada mengerjakan perbuatan yang tidak baik. Ini adalah penting kerana setiap orang akan dihakimi dan diberi ganjaran menurut apa yang mereka buat. Nyadi nama utai ti patut dikereja kitai? Kitai patut ingat, lebuh kitai ngaku Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat kitai, kitai digaga Allah Taala tuchi, lalu kitai dikumbai Iya lurus. Nyadi nya. status kitai ti baru. Iya nya kitai digaga Allah Taala, dikumbai Allah Taala lurus. Reti nya, lebuh kitai nyadi orang Kristian, kitai baka orang ke baru udah diberi mandi. Kitai nyadi orang ti beresi ba mua Allah Taala. Nyadi tu status kitai ke baru, status ke patut ditemu kitai, status ke patut dikemeranka kitai. Nyadi ketegal nya kitai enda patut sengaja ngamahka diri enti kitai baru udah mandi. Kitai enda patut ngemeranka pengidup baka babi. Munyi ke salah jaku aku ditu. Laban bari laban babi ti baru udah diberi mandi enggau ai ti beresi nadai kakang nganjung diri melangkan ngagai ai ti kamah. Nyadi kitai mega patut enggau naka ulih nyaga pengidup kitai ti udah digaga Allah Taala lurus. Kitai patut ngenanka status baru nya lalu anang ngerusak iya, anang ngamahka iya, tang ngintu iya enggau pemanah. Kitai patut ngemeranka pengidup seruran ngesal ati lalu enggau naka ulih ngerarika diri ari pengawa ti bedosa. Nyadi tu meh chara kitai ngerinduka ati Allah Taala Ngambika lebuh Tuan Jesus datai, kitai dipeda iya lurus, lalu layak nerima upah ti besai ti udah disedia iya ke kitai. Kita juga menggunakan peluang ini untuk merenung kehidupan kita, di mana kita telah disucikan oleh darah Kristus. Ini adalah status baru kita di mana Allah telah memanggil kita sebagai orang yang tidak berdosa. Jadi pengajarannya bagi kita adalah supaya kita memelihara status baru itu supaya iya tidak lagi dicemar oleh dosa. Nyadi lebuh kitai ngintu All Saints Day tu, kitai ukai besampi ngambika kaban belayan kitai ti ba purgatory ulih masuk serega. Kebuah pia laban kitai Anglika kitai nadai arapka purgatory. Iya nya tempat sementara endur semengat orang ti mati semengat orang ti arap ngenduh. Kitai mega nadai ulih besampi ke orang ti nadai nerima Jesus minta sida diselamatka. Kebuah pia Laban pengidup ti selamat nya nadai ulih disangkung. Enti kitai deka bulih selamat ti diberi Jesus, kitai mesti sanggup kediri empu. Ya, sanggup nyanggup kediri empu lalu arap sereta nerima Jesus diatu. Nerima Jesus maya kitai agi idup. Ukai maya kitai udah mati. Kebuah iya, laban pemati nya is a cut off point. Ya, cut off point kitai ulih nerima Jesus. Nyadi enti kitai nadai nerima Jesus maya kitai agi idup, kitai udah dianggap nadai bulih selamat ti diberi Jesus ke kitai. Nyadi offer pemeri pengidup selamat ari Kristus nya semina deka diberi maya kitai agi idup. Udah kitai mati, offer nya nadai agi valid tauka timpuh pemeri nya udah abis. Nyadi tu meh pemesai reti kitai ngintu All Souls Day. Ba nuan enggau aku, kitai ti agi idup tu, Ti kitai nyema ke pemeri Jesus nya siti tiket. Tiket ti dikena kitai bulih pengidup selamat ti diberi Jesus. Iya agi ulih dikena kitai sagi agi kitai agi idup. Sagi agi kitai agi idup, tiket nya bedau abis timpuh. Tiket nya agi ulih dikena, agi valid. Nya alai aram kitai ngelalau diri empu. Aram kitai belajar ari pengidup orang ti udah nadai. Ngambika kitai sama-sama ampit lalu enda muai peluang ti diberi Jesus ke kitai. Aram kitai nyikap diri sereta besedia ngambika lebuh Jesus datai, kitai deka bulih perais ti udah disemaya Iya ke kitai. Jadi kita menggunakan peluang ini untuk merenung kehidupan kita supaya kita mendapat pengajaran daripada kehidupan mereka yang percaya yang telah meninggal dan supaya kita juga mendapat tempat dalam kerajaan Allah dan akan menerima ganjaran yang Dia telah janjikan kepada mereka yang taat kepada Dia. Nyadi dikena aku ngujungka jaku kunsi aku malam tu, aku deka macha baru passage ti diungkup kitai sehari tu. Ti kitai meda ba Rom lima ayat lapan ngagai semilan. Iya ngelalau kitai munyi tu, Tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai agi nyadi orang ti bedosa, Kristus mati ngarika kitai. Nya alai laban kitai diatu udah digaga lurus ulih darah Kristus, Tentu lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih Iya ari pengeringat Allah Taala. Lalu John bagi lima, ayat 39 ngagai 40 ngelalau kitai munyi tu, Aku enda tau ngelenyauka indah siku ari semua orang ke udah diberi Iya ngagai aku, tang ngangkatka iya ba hari ti penudi. Tu meh peneka Apai aku, iya nya semua orang ti meda Anak lalu arapka Iya, bulih pengidup ti meruan belama iya. Lalu aku deka ngangkatka iya ba hari ti penudi. Nyadi ari pasej dua iti tu, kitai udah dilalau ulih Tuhan. Kitai dilalau ulih Jesus ti alai kitai udah digaga lurus ulih pemati iya ba kayu regang. Nya alai kitai patut ngetan. Kitai patut ngemeranka pengidup lurus nya lalu anang ngamahka iya enggau pengidup ti bedosa. Kitai mega dilalau Tuhan Jesus ngambika kitai enda lenyau. Jesus endang enda ngelenyauka kitai. Tang isu iya, kitai ti tau ngelenyauka diri ari perintah iya, ari ajar iya. Nyadi aku arapka kitai enda ngechul, enda mantul dalam pengarap kitai. Nyadi kitai ngena peluang tu ngelalau diri lalu nitihka peneka Allah Taala ngambika kitai bulih pengidup ti meruan belama iya lalu deka diangkatka iya batu baru ba hari ti penudi. Sebagai kesimpulan, Kita menggunakan peluang ini supaya kita tidak melantun tetapi tetap teguh dalam iman kita. Supaya kita terus taat kepada kerajaan Yesus sehingga ke pengakhiran hidup kita di bumi ini. Di mana kita juga akan dipanggil Allah untuk bersama-sama mereka yang beriman. yang telah pergi dahulu daripada kita. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, kami muji enggau meri Nuan besai terima kasih ke malam tu. Kami beterima kasih ke Nuan ti udah meri kami pengidup. Kami mega beterima kasih ke pengidup kaban belayan kami ti udah nadai tang udah arap sereta udah nerima Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat sida. Apai, saup kami sereta keringka pengarap kami. Ngambika kami ulih beteladanka pengawa manah ti udah dikereja bala menyadi kami ti udah ninggalka kami. Saup mega kami apai ngambika kami enda nunda teladan ti enda manah ti bisi dikereja sida. Kami mega besampi apai ngambika kami kering dalam pengarap. Terus mansang dalam nuan lalu ulih ngalahka semua penguji sereta terus bepanggai ba Jesus Kristus ti Tuhan enggau Juruselamat kami. Terima kasih Apai. Di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Mari kita tunduk kepala dan berdoa. Aram kitai besampi dalam pengarap ngagai Tuhan. Apai kitai ti ngangkatka Kristus Anak Iya ari pemati ari mati ke pengelepas semua mensia. Awakka, O Tuhan, semua nembiak Nuan tau nemu pengidup ti sepenuh iya ti udah dikesemayaka Nuan ngagai semua orang ti dikerinduka Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan dinga sembiang kami. Tuhan ti pemadu bekuasa, Apai semua pengasih enggau Iya ti meri pengelantang, kami besampi ke sida ti ngulit, ngambika sida manggaika ati sida ti begunaka pengibuh Nuan lalu tau tetemuka pemerindang ari pengerindu Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya sembiang kami. Awakka kami dikering ulih pengarap kami. Teruska pengidup ti nitihka anak Nuan, lalu udah besedia lebuh kami dikangau Nuan ngagai pengidup ti meruan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka sembiang kami. Ayanka pengasih Nuan ngagai sida ti nyau deka ninggal dunya. Keringka sida enggau pengadang lalu dalam Nuan ti bisi enggau sida. Iri sida enggau pemaik enggau pengandal Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Tuhan, kami nengkah ngengkah semua sida ti udah nadai ngagai pengerindu Nuan. Awak dalam sida, peneka Nuan tauka dikenataika. Kami besampi ngambika kami tau bekunsi enggau sida dalam Perintah Nuan ti meruan belama, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kitai diau jenuh enda lama lalu ngingatka sida ti udah bejalai dulu ari kitai nama sida iya bisi diayan ba LCD projector lalu lebuh maya tu mega enti bisi bala kaban belayan kitai ti udah nadai ti udah lama udah pulai ngagai Allah Taala jadi maya tu kitai ka ngingatka sida lalu besampi Minta Tuhan merekatka kitai ti agi idup awakka pengarap kitai tegap tetap ba Iya ti udah ngangau kitai ti nyadi nembiak Allah Taala. Kitai diau jenuh enda lama. Dinga, O Tuhan, sampi nembiak Nuan lebuh kami ba mua Nuan sehari tu, ngingatka semua nama sida ti udah dipeda lalu udah dibacha kami ba skrin LCD kami tu tadi. Nama sida ti udah bejalai dulu ari kami, lalu kami ti ngaku nama Nuan ba dunya tu sama enggau sida tu tau digaga sempurna dalam perintah mulia Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan enggau Pengelepas kami. Amen. Kitai terus ke sembiang kitai ke malam tu iya nya Requiem Mass, iya nya sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia. Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram, kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kita sama sereta macha, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, oleh ati ti enda ibuh, oleh pengelemi, oleh ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami, Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai enggau Nuan ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa, kasihka kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, Lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi ngadap. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti penebus kami, Lalu magi reti nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Sampi kena nyediaka pemeri roti enggau ai anggur. Puji ke Nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kai bisi roti tu ti deka dienjuk, ti oleh ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ka kami. Puji ka Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur, lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ka dirup kami. Tuhan bisi ditu. Angkat ke ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena, endang patut kitai enggau ati ti andal di sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji so nuan, Apai ti kudus Raja menua serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan, oleh Jesus Kristus Anak nuan Tuhan kami. Lalu diatu, kami meri Nuan terima kasih laban ulih Iya, Nuan meri kami pengadang ati pasal pengangkat idup baru ari mati. Laban taja pan kami enda tau enda mati, tang kami andal ulih semaya ti meri kami tau bulih pengidup ti meruan belama-lama. Laban ba orang ti amat arapka Nuan, pengidup sida ke betukar, ukai diambi ari sida. Lalu lebuh isi tubuh kami ti tau mati dikuburka, tempat pengidup ti meruan belama-lama udah disediaka kami dalam serega. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh oleh mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi, Beberekat ke iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami, Lalu oleh iya sambut piring tu asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah iya. Laban malam ketungkah iya mati diregang, iya ngambi roti. Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut, pakai, tu tubuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk. Lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua laban tu darah aku. Darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan, Apai kami ti di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ka pengangkat Iya ari mati, ka pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya. Lalu digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, lalu nyadi kaba ti idup awakka pulai ke mulia Nuan. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama dalam saum Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai ti di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti beperintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu waktu bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Menyadi ke dalam Kristus datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti beri Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita, pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Kitai sama sereta macha sampi kena kitai ngenjokka pemeri tu. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjokka nuan. Sampi udah nyambut sakramen. Tuhan pengerindu. Awakka pemati enggau pengangkat Kristus ti dikeramika kami dalam Eukarista tu mai kami sama enggau orang ti amat arap ti udah nadai ke dalam pemaik di rumah Nuan ti meruan belama. Kami minta tu dalam nama Jesus Kristus, Batu Pelasar enggau Penyelamat kami, ti bemulia diatu enggau belama-lama iya. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Tuhan ke semua. Oleh penyinu enggau pengasih Nuan, orang tuchi terus mengkang dalam penampak ti meruan enggau pemaik. Kami ngingat enggau beterima kasih ke sida ti dikerindu ke kami, tang enda agi dipeda kami diatu, lalu kami besampi awakka dalam sida peneka sempurna Nuan tau dikenataika oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kami meri terima kasih ke Nuan Apai kami laban orang ti dikerindu kami ti enda agi dipeda kami diatu dalam ibun Nuan. Saup kami ngingatka sida iya ba dia enggau ati ti amat arap laban Nuan rindu ke sida lalu enggau kami mega enggau pengerindu ti belama iya. Iring kami belajar ngelala Nuan enggau dalam enggau dalam agi ngambika kami tau betemu baru enggau sida dalam Nuan oleh pengarap ba Iya ti rindu ke kami lalu udah meri diri ke kami, Jesus Kristus Penyelamat kami. Amen. Sampi berekat. Selamat Allah Taala ti ngelui peragam mensia, ngintu ati enggau runding kita dalam penemu enggau pengerindu Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus Tuhan kitai. Lalu berekat Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita malam tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi ke dalam Kristus, pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuaika Allah Taala. Dalam nama Kristus, Amen. Gempuru kitai udah datai ba pengujung iya. Aram kitai sama bediri. Sebedau kitai pulai kitai ka mai siti agi lagu. Laban munyi ke Bup Kudus ti madah dalam Rom sepuluh ayat 11, munyi ti dipadah ke Bup Kudus, Semua orang ti arap ke Iya sigi enda asa ngapa, enda lebu ngapa. Nya alai menyadi pangai ke pengarap kitai ba Tuhan, laban Tuhan ti disembah kitai endang Tuhan ti idup. Amen. Laban Jesus idup. Laban Jesus idup, aku bisi pengadap. Laban Jesus idup, penusah aku lesap. ya Tuhan. Bapa kami percaya Tuhan bahwa pulangnya kami dari tempat ini, malaikatmu, roh Tuhan berserta dengan kami. Damai sejahtera Engkau bersama kami. Kami seperti pelita yang terang Tuhan, menjadi saksi dan garammu ya Tuhan. Jiwa kami adalah milikmu selama-lamanya Tuhan. Terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus kita bersyukur. Amin. Tuhan berkati.